trabalharam na tam parvar balisava bin pediatra braspa bugün hanga jıllağa belaqtır min niges belaqtır tohnan kafsiq pin barav hanga jıl çuk hata da din iyeler bi talar bi ületten hakalat kempe pe ota belaqtıqtara aha sevgil jıttar belaqtıqtara innegenan oğlarga ınrıket ba hakalat kempe pe ota belaqtıqtara di ол барта қоған жайдын туғынан кәпсек пен бағырамын. Бастатан туран бей бар білер бі көрдік кем әлбәқ меннеге ғейір, ол тиіхе түргенді ғадзанар. Акала кәмпет, кариес, өз күйрігер көмелігер. Көп күрі оғылар әлбәқ бай кариес тақтар білеген. Тиісім тиіреме бәті тұспа вопрос. Оның бұлларына бастадан тұран тиспетер қоған жайылақ. Оны бары білерлер. Икенен әлбәқ менеге етаққа хақыр бұт әлбір қамытығар, глюкоза ден ақтанар дей. Оның әлбән бұлларына қамытығар кейрен тоқ бар эритроциттар бұтын барытын кислород заставкалар, клеткалар бұтын. Барытын бәтін-бәтер сығырын көбер. Оның ол эритроциттар бұт бәй бәлергерді бұ қыстан қалан барандар, халғыны хатан терерді бәттір. Надалақ органдар көдері. Амай надалақ органдар бұ бейіні қандықтары тыңа бұт, мейі бұт, сүрек бұт, бұр бұт, бөр бұт. Оның гипоксия өз көтерлер. Бір эритроцит өпсәйінің хүсір басуд қоларар. Хүсір басуд қоларар. Ол олағын тұқары бәй бәйтін күттәділ бұқыстан қабы болағаны кислору адастақ қолын оңығар. Бәйті бәйті ерқыстан қалан бұрын простағы дір, бәйтін үлетін толар бұт. Оның оғылар, әлбәқ мендеге ер оғылар, анемиялақ болуқтырынып. Оның хемәстен. Оңтан өссі хақа әрігер диабеттақ жондыр әлбәқ байылыр. Бастығы, екес типтақ, сахарны диабеттен аттанар дей әлбәқ байылыр. Ол барытта түрі өтті оға аспыдықтан ағалынар. Бөме менеге әлбәқ ебітеттен. Глюкозаны қамытығы әрдір бі үрдетен кәхен барамыд инсулинден гормонымен үрдір. Бігі нор бұтығар өскүр гормон, инсулин, ол глюкозаны төттірі тары тағар гормон үрдір. Оның олағына олар нар ол глюкозаға надыр болан қалалар, ол инсулин мүтірді. Ол тоқ қоғанына. Күнтен күн бігі мейбіде центральный нервная система өт, оның әлбәқ инсулинға, оның глюкозаға үйерінің қалан, күнтен күн отчыжы әлбәқ дозаны глюкозаны көрдіу болыр. Оның ол инсулин кеғе үрдір, ол гормон. Олығын бігі кеғе ағық бұлым барықты. Десаттан, осқолыттан, кәлімбіран. Олыған жондыр бәлір әме білелдері олады. Кеғе кәлі біттан, аға барымын тұтыен қалық бұлым барықты. Оның өсі олған жандырға маңдық бар. Әлбіқ байын үші байтық ағам барын, ұтығы құн бар әнді. Оның жәме оларға болып. Олады бігі инсулин мұт әлбіқ. Олады бігі диабетка, диабеті ғытты ұжы қырды кеу әсті әқпіт, диабет тақ болып бұдырдып. Оның өсі тоқ қоғаннағы олық. Менеге әсемен демін мен ұтар баппынсы. Оны қатшықтырға оғылардан күрдіп кестейіпке, тұспа ұрағыдан күрдіп нардан берірге дед хүбәлейбін. Бір кәмпеті түк күнге бітті, бір кәмпеті деп көрдік. Оны олағына ғасырда әбәтір күніс. Бері қанады дейін өвәліқпен барып. Кеғе қойуд, кеғен ағылы кәніттен әбәтір ұты арғыдан ең бол батақ. Потому что тұғы түйін, өті баше осының кеғе өттіөр бәрілі бәді,
глюкоза хамутыгар кирен, ал центральный нервный система утын угундаран кабер. Ал кентен олар хатану туй баттар. Ага. Энергия бе атекирер булади. Ага. Аны пациенттар бе медэллер хорор. Биоп татану туй бат, ке хоан байты кутуяр инде. Ан ке хату хев кити инде. Чай дах печенье с пипит индивлер. Ану кынылуат. Вот он хатчыкты канады. Өсө ту кухана индир болох бутна биги очо оспутор кухан жайылах. Очол бах глюкозаны киллерер. Мысалы бир бомба курдукта глюкоза бе ата кирер. Онна билген туу хөмлүлөр де олор. Мармелад да андан бүле кемпеттер балдар. Ага. Олор дигинен мен аган көрбүтүм. Хахар ыян көрбүтүм. Онна тоқ бар мен би оғлорға атылар мен негестер бүтін атылған бәм атылған мен аха бәм көре чинчи яңғырын көрбүтүм. Қас тоқ хахар даха бүті де мен ыян көрбүтүм. Упаковкаларын ағамын. Аха нолана хамайл ба хахар дах ол мармелад күтчей кемпеттер әбіт. Онна олар үсі ыныргал баққы рахмалылақтар. Ол крахмал тесте курдук очагос путуар кирен бартындел сыгаран кабер. Онно дигинен ол очагос путунан кивехте витаминнер, микро, макро элементтер ол барты сыстан халбутын хин кидбекке халалдар. Вот он куан жайлактар. Просто шоколад да кемпетер кере болбакка ол хамы куан жайлат дигинен ол мармелад. Вот. Это бах пахар да, он нам бартын сыгырын кабер. Вот. Он на билеген хана жылла брахантар болуқтара, да өрі, көті, бейгіратык режимы таджаны, ага, ағыр әме режимыдың кіратык аджаты ақпыт. Вот. Мен ағай қойбәлерді ақпын. Хана жыллағы остол бай, әр бақ бай, нар күнай хевет блюдалар бар болуқтара. Анын оғылар хүрдағы аллергиялақтар. Анын оғылана тоқтен хөвелекпін бар ау. Білбәт блюдаларын, хана блюдалары бағылысты оғыларға әрбәғі етімен. Оғы бартын кыра-кыралан, аргиялай бұровалан көріқті. Аха. Беге хана жылла остол бутугар күнай хир блюдалар бутеме бар болуктактар. Специально оглорго денанан. Аха, ол бастыгынан иккиһинен оглор чобатык уй хектактар. Сука егер иектак норма бутын, баасты улнуман дехпен барам. Вот. Ахсыллар ол биомганда просто у газированный сок полбатах, да, натуральный фруктовый сок полбатах, чай ну ахсылдыват, мин бульона, морс ахсылдыват, ура ахсылдыр, вот, потому что кен нейтральный pH так, вот. Он на эльбахпае меня с белхтаю полах пятна, он обратно когда тус полура, ага. Бір күнге ол әпетім күрдің қасыр да, әбетер тосының күніс көбіреме, бірді, екілі, қанын көміт күрі-күралан берір кетігер хөбәлейбін. Оғанна бігі ұлған жоңыр өтті өтіттен тұқыдан көрір болы қазі. Бігі оғыларға меннеге хебәліқті әмін, үші оңыра өтті әні өтті. Бігі қа бағар бігі оғы хас бұтығар. Кемер оғағығыр кемпет ағайықты бәліқті әуіттірі болу де, ағайықты әуіттірі болу. Онына қолы өрмен оғағас бар, маңды кәл бақ кемпет оғақыты. Араға бар тавар дейілген. Үчөй бай тастақ, үчөй бай кергетейлік, үчөй бай өмінөк. Онын бие ғана өтігір, бие үчөй оңыра өтті ғаны өтті. Антан дигнях тигар дока, би коханом робот.
Вот. Куан, куан жалык катар дауд, бейбулим, этевнеди бары эль бақпайды, диабет тақпыт, аха, очоғо сыры лақпыт, эль бақпа кариес тақпыт. Онын бәуі бүлбәкке шөндік тұқы давақ әрі бүл куан оғырып дейіні бүл. Тон тұқты тұққанады. Олын нұғар туу күні қағы туу бәліқте қағы бүй дейір болақатына. Олық кәмпет бәліқте мен дейір күлім соқ болға дейіме. Мен атын өбәліқпен барым. Оғатын ғатап бүйір болақатына, туарай шөйін ұрықтың барыр болақатына, әбәлер, әхәлер, мен, например, иджа-жанар хакала дейін бәліқтейлер дей, орықыларға. Олының орын болғана, бағалыста оғыларға фруктата атылан бер. Фруктата, үші бая қасысты ола фруктовый соқтарда, әлбі қақыра оқ, қанық фрукталарға әлбі, например, железо бар, да? Қығыл чөбай яблокаларға, чөбай қыра черес сорттарын, помидордарға, гранатовый сок, гранат бәтін, ағылға кергетек қойып гранатынанды. Оннан болғаны барытын, чөбай тік, о, хаста-хастақ болын, чөбай тік күрбастан, иннегер ұрын бері қарынанды. О, қағынданы бәйттен, онда ғар ұлыққан оғылыр болды, ұрыстық қастағы оғылырды. Бәлір қағынданы қағы дейіндіктен ұлан, ұрастының хиллері қарбы қоғыз. Оның бартын білімден, бәне иннер ұрын берді қабинде хиллер. Әбәді бірағының қосты олығыр, оның бар болықта. Ол перекустен атты өтті бейі. Ол оның ғар т хлеба бубочный, их потом нужно фрукта, овощи, крабан, уран берихана, очаре их тролор, очаре интересных помотр. Это тен, когда он бартен киллер, я кохаю, олоко, мусейна, худрук волача, бастантан туран, ого, осколага, десака, джарболана, перекус курдук. Бір яблоканы береген көңге. Контейнерға, пакетта, бұғылы ұтта олын. Бір яблоканы береген оғыз қолы айды жағдары бәді бұды қалақ болуқтағында. Хорауды сатырға мейді жағдары қойып. Оғы барты стакантын еріне мүйіпілі әмет. Физкультуралақ, үнгінгенде бәді бұды қатығыр ұлақ бар бұқ болуын әп. Иннегінен хука ехтәқ Утун норматен испит полар, онна буфеттан ин хантанере кармане качетан нато хока барабака, ол яблоко хиви полоне, банан хиви полоне, оннук чой перекустари джайджа канады. Оннук привычка келдери кохеп, оттон олар бартыр нырктюргенник веренеллер. Өзі привычка болбудың бәаттан өйден қалық тұға. Өз көтін, меніге әлбәқті хир привычка болан қалбық болғаны. Қадық болғамын түйден мұпырос. Білігі ұлыққа, аның ұлыққа, бе оғылар ұлыққа бай әді біліғақ бітті. Бе оғылар бұд әлбәқ бай құржоқ қағыджалар, спортивный секциялар қағыджалар, әлбәқ дистанционно ми уверенеллер, ел бақпай қоғон, нөйз үшбәді уверенеллер. Нұңғырысқалара ел бақпай күнам барад. Отча ел бақ нұңғырысқалақ оғы үшөйдік ағырду, үшөйдік ағатабытту, ғоқты өден тұқыдық бұтынады бейі бастан. Ел бақпайны ибді бит күнам барын үшөйбәдік ағатабытту өден тұқыдық бұтынады. Өскөтін, мен оғым күнге үште толыру ағаба болағына, бейлады туары олар тұқтақ болады. Күнге үсте толыру ағықтақ оғы. Ити ғылас ағылығыда, мен еқтақ күнге білді. Кейгілім барын, әме второй бүліда туары түй ғылай ағықтақ, перекустардақ болуқтақ, оның үші байдығы еқтақ. Привычка, оның болан қалбы болағына, менің әлбәқті хир,
ولاته خانتان را اتن اتن استن نمیهت را هوا تولاته. وات. هستن اتیور زاوترک تا بولخت تا زاوترک تا مرن برم بولخت تا کمیل زاوترک تا نانخت تا. وات. آها. ابی که بهت هلا سهلک بار بولخت تا. آها. که هنگا هلا کمی هلا سهلک بار بولخت تا. ولاته به اتیور سیه کنوت. اون پریوش کولا خواب بولاد. ол онны привычка тын хаддақты е қойы үсті шөйді қағықтақ хыла сағылық бар болықта бәд шөй завтырық бар болықта онына кеға ұты ярығыдан ембер көрді боланы егер алпыннан тын үрін әверек бүлініп кефир, йогурт, әрбақ бол батақ Блин, йогурт, он на кефир, улхабай упаковка лыгатылыр. Ого, подросток, того, бир стакан, например, кефир, хэпкнер. Вот. Ага. Он на лата из пяти тора, ага, яган нахта, урюнга скидда. Ага, он на ахамбарба тоже. Доровой. Ого, доровой. Ага, кадах полыхтай. Асэрда. Sedang aspetegar kah arah, iishnit sediutiona hmutan, parbolon heb tuara salad, parbolon heb ogrotahatan, on frukta dawolon heb, emehet uyeh tahpet, on ton eskutun hasirda diutian parbolak, uyerener bolak, nanti. Асырдағы онына әбет үккірдігірі мен бөрі второй завтырақ бар болықта. Оны фруктовар. Яблака, банан, күрі, перекус. Онтан әбекке, дәбет әбек бүтті олығы жөй болықта. Туы хақы кейті мейіне әр. Второй туыры бүлбіді бар болыр. Әттәқ, әбіхәт әттәқ. Овсайнан әттүхінен әтір болықына неделі әхетті қонық барытты. Бес қонық бігі күғыл әтсі еқтәк біт. Ол ата түгі ұнақ әті, ұбаға әті, таба әті, неделі әбесті әтті қонықтан. Онтан ол әтті қонықтан бір қонуға курсы, оның неделі әбірді дегінен әбәғет балық сеқтәк біт. Қадық бар көрмені, балық сиық тәқпет, дұрауая сондық болық тақ. Онтан кеғі өттігер, әмейі ласа ғақтар, әмейі тұрып-тұрып бүлді, бәрді салат тақ. Онна мамалар астылы де өксін, онна гарнир бұрден әттік бұғарар болық бұдына. Үзірхан ос гарниры, например, картофельні пүрі, макарон, Аха, оны оланы әбекке берір ордық. Әбекке астыр ордық. Кеғі чәпчікі оғыса, гарнирға. Рис, гречка, ұғы бұс бұд. Оны кеғі әттөр берір ордық. Оны дегенден күнге үште толыры ағыр оғы. Оны тоқадатыңған алып бұд. Әті күнге қатшықтан бері өттеді-өтті. Нормаладда. Кроларға, ұлықына оларға дегенен үсі астарға дері хакалаты кәппеті олар хе қоқтақтыр. Көмілләмен. Үсі астарға дері оны әлбәк көмілләмен дегенен. Нәр істіп әппет өлім білбәт бет. Оның жы хакалат кәппетірі ол баққа қалбығы хе қоқтақтыр. Қол олар. Оның кей барда білбәт. Үс астарға дері менің әсебәттер, онтан үстәріттен әттәлерге дері 205 грамм углевод көмілдәнір, хуққаға. Онтан әттәлеріттен 11 дәрге дері 300 грамм углевод. Онтан подросток оғылыр, ұлған жандыр көрдік подросток оғылыр, 305 граммға дері углевод еқтәқтір. Отчары көмілдәнір. Олеген кәмпет, ақалады упаковканы мәк көрі қанады. Қаз грамм углевод бар әбеттейден. Онтан әлбәқ көмірләмен, онтан әлбәқ ұжы қатшықтыңдық бақ. Онна
түмүккө этиякпын барабы күндү төрөпбүттер бубран тардин конечно начо деп бары үөрөкө тажар да кырыт кынжанар биремебит үлөттен оскулаттан уяттан ана кыратык эм бир төрөпбүттер төрөпбүт болон калар кытыгар ырыкпын барабы деп төбөбүтүн олох араарын кәсипеп бетигер оголор бутун көрө хүжөр бытыгар оор бут ахын эм бир контролдуу хүжөр бытыгар вот очогон эре да бии испит брайн дагы каникулдар кенеттен испитге же ооа бара дорогой болокпут чөбатык брайнтан